Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Dr. Sithole loko a rhunga xiyimbeleri Benny Mayengani the President, hi fike hi vona Dr. Sithole a posta eka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a vekela rikamba ra album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President, a tlhela a vekela rikamba ra album ya yena leyi nga tivisiwa leswaku yi ta huma kwala ka n'hweti ya Hukuri hi siku ra 28, laha eka post ya yena a nga fika a tsala leswi landzelaka. Album ya Velaphi yi rhangele na xinkwa ku expire, Yimelani ya mina ya huma hi ti 28 November, a kombisa leswaku ku ta va ku ri ndzilo. Se hi marito lamawani Dr. Sithole u le ku cakanyeteni ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President, a kombisa leswaku album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President yi le ka lembe ra 2025 a yi hlwelangi ku va yi huma moya. U kombisa leswaku yi rhangele na xinkwa, a swi tiva leswaku xinkwa a xi teki masiku yo hlaya xi nga humangi moya. Se ku ya Dr. Sithole u kombisa leswaku album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President a yi hlwelangi ku va yi huma moya, laha a kombisaka leswaku hi rindzela album ya yena leyi nga ta huma hi siku ra 28. Se tanihiloko karhi hi swi tiva leswaku eka album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President, Dr. Sithole u kumeke a khumbeka hi risimu ra Beef. Ku na risimu leri Benny Mayengani the President va nga ri endla, naswona risimu leriwani ri kongomisiwa ka xiyimbeleri Dr. Sithole. Se swi nga endleka Dr. Sithole na yena kwala ka album leyi lavaka ku huma na yena a nga va a tibyeli ku va a tlheriseta hi nghoma. Se hi ta va hi rindzeli ku va hi ta twa leswaku Dr. Sithole eka lembe ra 2025 va lava ku vuya hi leto yini. Loko ku ve u ta va u ri gayisa n'hweti leyi taka, n'hweti ya N'wendzamhala, ene wa swi tiva leswaku a wu budgetangi nchumu lembe leri, vheta u tshama Joni u nga vuyi kaya. Hi karhele hi magayisa ya ku khoma baji, vheta u tshama kwale Joni u nga vuyi kaya. U ta swi vona lembe leri taka, hi ku loko wo vuya hi ta ku chayisela ngoma leyi. A ri nge ku nandziheli khisimusi ra nyan'waka. Okay, ngene xigodini namuntlha Namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.